Бүтөкея болуын эфирге сақа сире информационной бери студияға Эдуард Руды. Екетінші сүлбеті өт сылға дере сақа сиргар уан сәтті айти кентерілігі. Бүгін бағдарын сүлбеті рөбіті тұғын сылығар ат, тыл, этнос ден бүтін Россията конференция болды. Мені қағаласқа саңы боксы салаты арылдыдығар Россия үстігілі чемпионы Василий Горовы чест әділер. Екетінші сүлбеті өт сылға дере сақа сиргар уан сәтті айти кентерілігі инновацияны онын информационна технология салатыны үйіртуынан Элдар Хан саңы яғар кейрі сыджар. Бұ әйге білген сөпті ұқсолуынан баран ерден айти үліәттері бейлер әтелілер салғы сайдары сатыбылла қадырдартын инфраструктураны оңыруттан тұтылықта. Онын специалистер осқолар дәттен бәлем нейра айти кейнері тәрии аныға бұрудыванынан опытта педагогтарынан қатчылы ердендерін белетілдер. Блин, эти IT-центры, кепсетаха, блин, тоха надо тебе итаха, да? Урук, бэм ханатах пына, бу программирую до хумаравын, бу айфон тахсу бутю, и кэдин чеся тисал, вон бирсала на тютер. Ону бу айфонга программирую до хумаравдах пына, айфон надо был лагаде. Ону хантан лавны, ол кэмге бихикэн ларках посогатэ, например. Бу блинги компьютер бу, например, 200 тонн тынчо койда. Ичи интернет-центрдер оңырғылын нақтарына, онына оборудование бар болдағына, онына специалисттер бар болдақтарына, оларға кәлеммен, кепсетеммен, қаяммен, онына кенер мероприятия оңырдықтарына, бәйім жүкірдің, бәйім маңын кентірей ергей жонлары болсаммен, көсеммен білістіқпіне, бұ маңына жатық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  Илдар Хан Айсен Николаев бетіні яғынан Сақы Республикатын өріқтәйін онына науқы министерінен Владимир Егорова анаты. Владимир Горов бірігітілісті ұрайытын кәніне министері әбәнен толыр отчынан үлелі әбіті. Оны тәңі Илдар Хан яғынан Сақы Националынай көрдірір етінлері кампания генералы директорінен Олег Марков анынна. Ұяққа тілдерінен бұйыннені тілтені салай бұт Нина Харитунова атын үліға көрінен дұғына аттын босқолынны. Олег Марков келіңі сылдырға телевидение директорінен кампания генералы директорінен сол бұй атчытынан үлелі әбіті. Нұрбатағы бұғыр көрдір әтерәт етені ғим сүліеттірі. Курат осқолаларғар анан, чарас, мұска, тақсан, ұғат үспіт жону қайдақ бұғық қасөбін туынан ағағас ұрок үйттілер. Бегі Нұрбатағы ұстар білік біт салғыр. Бүлісін үйгар жыл қойытан мұз саңа тұранарар, онан өріске үріқтерге тені көрілерге қалың елік мұз қатақ сыйқа ханы тағарды сәріқтәк болан тұрар. Манықын үрбатағы бұйыр көрдер етірәді, онына кейім сүләеттері бүлі өріске осқолы қолырғаранан ағас ұру құттылар. Бір кейін тұр ұра, бір кейін ұя. Ағыз ұрғы құчталылара мұғы жүрі түйен ұғы түспік кейіні қайдақ құрығы үйе құсабын местетігер көрдөділер. Аңардас бәйелерін білдерін чатчетінен жону қайдақ бұғыларын әрі болып баққа қая бағарар кейі ұғы түспіті қайдақ бұғын сөбін өреттілер. Тепіліне көрдөділер өреттілер тұғы қайдағын. Бұл, например, бейі ұсқолы өрі Оно делир бітер өрсі хәдінен бара бұл кәлебет, олығын, если оның случай болағына, бігі уже білер болағы бітті қайдақ кейіні бұғыр бітін. Беріңгі сәріқтәк мұзға Джон Хомойоғығын күхалғаға қағайттаран тақса тұрар. Ол түмігар арас бұғыланнар тақсалар маннық болбатын тұғығар Нұрбатағы бұғыр көрдір әтерәт етенне кейім сүләйеттері осқолы олырғарынан сәрәтер өлен үліктілар. Служба спасения ГТ Гимстер совместная водопроводческая үлі ұтавыт. Ол құрдық болағына бұл бейге осқолылар кәрі әйдер болақ бұтына бұл білген болағына дүңнәқті бұл наместе прайшестіве қайдақ жондар бұйғыл жондар бұйғыларын көрдірді біт. Ол ұрдық оқуға тейім те олынден онына кенлер бұл қайдақ кейіні бұйғақтақтырын дүңнәқті қарқтырының көрдіңдерді. Білігін бүлі өріс мұғығар тақсар бәрт сәріқтақ, ердебіл бұғытынан соғытық кейіні ұйар мұз қалыңы сәтті ханты мұтырттан қырата соқ болуқтақ. Онан түхеді күхалға күхай бүтінеген өріхі сатыы туару сатырттан Джон Тұттунарын адылақ. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сақытлы Венеті, Нұрба. Қотығылу өлеңі Федеральный университет инклюзивны өріқтәне сайыннарар научны инновационны кейінігір преподавателлерге анал курс ұйтылдыр. Адаптивны компьютерны технологияға анамбыт науқы лабораторията 2011 сылтын үлелер бұ, Россияға әрі болбаққа оннағыр таз дойдуға бастыңынан білдер.
Сетте сылыгар манна 600 бентан таксо дурубетнан качакта у студион үйренен асты. Оттон быйылгыттан барулустартан преподавателлер учуталлар келен үйренеллер. Колобра бу Бияха университетка үйренер бетигер маннык примерно бу курдук тифлам оборудованиялар баллар. Бияха колобра бу манныга оборудованияларынан көмелехендерен колобра кан бу лекция береметигер маннык конспект устамыт кеге жебетигер оңрок бутун хеп. Бүгін білділі тапанемиз қыра үйреті чу-чуынай сақасысы рүтілі құчутылы Михаил Иванов Багдарын сүлбетір өбіті тұғын сылы. Белі датағы жүйрелен гуманитарны Чинчер институтке бүтін Ресиятағы конференция болды. Тәрәңі бігі корреспондент сұрытты. Нұрық құтты ғығар. Тиемпәғатын тәтімгетін ұқтыма. Өс сағайынларым берім. Саллар саан тухары Багдарын сүлбе ситинник Джон Норуот саргытын тухугар турласпыта. Онтон омук кескиле кимтен кинеагын туақтан туралагын төһө билериттен сиредиер. Итидехин Багдарын сүлбе 500 тынчаттан такса сирдойду, ону теңе 5 тынча кия атын солун муньян түмен сүнкенне аулени каалларбыта. Бәрт өрдөө кемнерге саха Норуотун историята тыктарылан таккар. История этеринен Бухайда, Канник Сабудаллар, Ордук Бахалабтари, Канник Сабудаллар Бахалабпатагайден. Он тоя нурга бу картотека солтата сюда. Бүтін Россиядағы конференция онын бөдің тапанамист түрөбде тоуған сылығар ананан ұшуанайдар тылы үрәқті әқтірем сир дойду атын үйретіні ұрыттылар, қалғаны тарайдылар. Білігін сорақ нейлек бүйелік ата сыға қалты сұрулан ұянан тұрарығар бәл қарақпыт үйренен ағай баппыт. Онтын әбе үрәқ түйелбе сир туғынан әті дабар баққын. Сир атын таба ұрыюға. Сүрін бұрабыла білігін ұлары иен нәді, тұттылы әжі бұрабыла. Ол ұлары иен қас бейді кеге, бұ олықсы бұт аат, бұ беге өбігелер біреттен кәрбет маннық сұрылдар, саңарылдар әтедейін, оны олыққы келдері еқтұста. Науғы түйілгетігер Багдарын сүлбе үлелен аспыт бүлудегі педагогический училищеттен анан менен келбіттер Вероника Алексеева 1906 түет сылтан сағылан үйрақ күхатын студентарын аттарын чинчей бет. Оны күрдіққы 205-ші керінге кейі ұсақалы аттақтар әбет кендер орталығыр жұлыстан сайына айына әлбәқте ейілдер. Онтон айталы куа сайына куа чокур ден аттақтары сәдәқтек күрсеғын. Сахалы аттаны ұстуға дейін паспорға сұрылуыт атын болар. Олғынан баран сахалы аттаны ұқтақпы дейін өн. Тоғы дейін традицияларда құлымыт, аттақ болымыт, бәйбден көрдір ұқтақпы. Дойду сұрақтақ, алас аттақ, оны төрдіктен білі, өреті, сайдыны күтті тенге үктігерге, терақ болар. Жаманыға Багдарын сүлбе келдер бүт қылаты, жоғыннақ, бүгін үтекін кейі олар бұд үлелебі жетігер, өйдөбіндік мәге досқа арылдан, жансерге сүгіруен тоқтан ағыға. Екатерина Амосова, Жұлыс Инакентиев, Чукускай. Бегі ханал бұттарен ұйтар үрдел музыкалыны националыны біремеға егері кіргіттар керечені онына кескіліәні тупыриналар күтталлара чол қайданына. Кіргіттар дойдуларғар қайтарын барын жүкускайға кәлділер. Санатын әтті қанабыр ұлығығар үске халты қону күстаты мұна сүддебутын туынан республика бары олықтау білер, кенелер отталлығар керечені тупырина бары. Жолғы мұмыт жөнетенге көстен бұ аймалған үтеу бұғынан түміктенмеді. Білген кіргіттар кейін көраты болан үрдел конкурсқа ұғылары білімнен әлдер. Жаннар барайды неккелер қаддаған нек мұны қаджан. Телефоны, бүппәті, батареята, енген, пиар, енген қаддақ. Қандықтаны кеге ембер, етінек мұнда барығым оғаты, например, ембер. Қайда кеге бардағына тұлур нада күстәғы енген. Мен бәт телефонмын бардың еттерім бар бұтын 9 долару. Ара-ара жүрдім телефонмын. Онтан уже мамам потом билем барам папа харт сказал ты херманы где у потом устун багар надо было ток багар болен хептен. Эти кестерин тулюс джан сурма соломет из дела министерства нулеттерин ахтан санан ахар күнг үгүс кеймун. Олегер министерства салалтуу на ветеринар жукускай габар сырдыктын нарбыстуу тулеттерган амат паматникка себе кижер бетун уддулар. Бүгүн икетинчи 11 сылтан билетенер.
Мегахаласка маятага спортивная школа ихинен санга бокса салата арылынна улуска бу спорт көрүңөр оголору үз сиринен аллара бестеяка төктүргө маяга жарыктылар. Юрилак терен итинен бир дойдулактара боксага үстөгүлөк Россия чемпиона Василий Гурович эстетилер. Беги мегахаласта устар бөлөк бөт салгыр. Россия үстегүлләк чемпиона Василий Гуров майтағы спортивной сколаға қараттан сылжан. Төхеді ұрағын хен сөбілер жарыгын бұрақпаққа күхіннары сайыннары сылжан боксаға жарықтан бұта. Кене бұған қатан тақсы бұд істенелері білеген дағаны сетейлері ағала тұралылар. Құрдықы бұрысты зал құрдық күнім бұрын деп ұманда бұл. Кенеке бұл жақай результат тақ зал. Бұмынтан бұл Василий Гуров, Шамиль Наурузов, Айтал Диаканов, Михаил Скребыкин, Женя Мартына бубары Россия уровне тие кисвит. Верне ачылар бит. Сотрудагыта дойду чемпиона атыгар бейбит олбут ырас кыйыны ситеген. Атын омук спортсменнарын этканыр өттүнөн болбакка, өй сана өттүнөн баһыяр кыыктагын өссө төгүл декастата. Бир дойдулактара кени кирсилерин күтүпбекке көрөн астынан бүгүн эли тутулган агделетилер. Кени кирсиите Сурдак, интеллектуальный дюк. Просто там сынок сугорова бака. Сурдак, айдак, тюк. Движение, сюжет, очко, ну, ланер. Касраанай. Улуска бокса көрүңө сайттан аңардас маяга сүз бехинтен таксаого жарыктанар. Оголорго анан кийин куаң саала тутулдан бокса курдук ыракан спорт көрүңүнөн жарыктанарга барыс лобия тарелинде. Табарса бүгүнкү тебере көтө келемит. Еще баады жарыктанар дебит алган атамандык. Бул билеңи курдук условия жок. Олентен ыракан осу условияттан биги таастак деди. Бул билеген булагына еще базал топуттар бу мая Моя залгар, манда барата да минкеробин лохан базал, он на манда ринга турдахана, он на снарядтары турталадахана, тун условия барта бар болу. Россия бастың спортсмені болу үмміт Василий Горовка бир дойдулақтыра қатчынан берес онына атырбыддың шот сүйрек ат оғытын сайбер шот рас қанына қаты анатылар. Көгейер күнігер сылдар сүйрек ат призовой фонда тұттан 6-15 бірігіна қағайынығар анынығыға. Василий Горов саңа сағалаға оғыларғанан мастер-класс онына істен кепсеті етерейен үтті. Вячеслав Санников, Александр Шадрин, Мегаханлас, Майя. Беги бүгүнгү сонумут этенник республика сонунун беги кампаниясы интернет сайтыгар агын көрүң эстиң. Этенге булуң, көрсө кадирим.